Buenos días. Despertando, camarita. Vamos a la Cuesta Alvarado a comer en el restaurante rústico. Hola, buena. Lleno porfa 95. Volmer. ¿Ya? Y dije yo, un helicóptero. Y empecé a mirar un helicóptero. Claro. Y de repente te veo a ti pasando. Uy, pero si el mismo ruido de un helicóptero. Suena fuerte la weá. ¿Ah? Suena fuerte. Claro, si no tengo que estaba ahí y tú y no te vi, po. Y yo empecé a mirar y dije, un helicóptero, qué raro. Y cuando pasa muy al mismo con la moto. Y se siente el ruido y empiezo a mirar el helicóptero. Y como pasan helicópteros por aquí, mirando y después pasa así. Sí. Hola, ¿lo cacháis bien, weón? Algo le hacemos. Yo sabía que me estaban, weón. Sí, nosotros le hacemos al motocross enduro, mi hija corre en el motocross. Sí, buena. Y nos gusta paseíto. Mi papá se compró esa recién, sí que le andamos con La 1300, yo todavía no me he querido cambiar. cosita, weón. Yo tenía la 1250. Yo también tengo el aniversario que tengo.
¿Leco? ¿Vale? Sí, no quiere, parece. Oh, qué calor. Mete la moto para la foto, pues, por acá. Me da miedo. Me da miedo. Obvio que sí. No, pero por acá, pues.